lutraj khainai sorkar hwnkhe Tipra Motha sorkar. Joto din Tipra Motha sorkar tongnai, thansa thansa hwnwi Tiprasa rokno walai rwnai, bulai rwnai, sudu Tipra Motha. Tipra Motha ADC government achukmani pore 25-30 bar andolon khairokha. Tamoni bagwi andolon khairok? Sudu Patal Kanya go back simi andolon khairokmani. Ekta andolon nukha Greater Tipraland ni? Nini nukha sabaile? Ekta andolon de khaikha Greater Tipraland ni? Sudu borok andolon khaikha, 20 bar khaikha. Tama andolon? Patal Kanya ni birudde. A andolono bwswk rang thangkha sajaman. A Patal Kanya go back hotani gono bo 5 koti rang swbaikha Tipra Motha, bo Pradyot Kishore. Tipraland ma rwnai hwnwi 1 taka bo swbaiyakho, ekta andolon bo khaiyakho. Hwnkhe obo hai khe Tipra Motha rok jonojati no lutraj khai tongmani, jonojati rok bwskango khe chokla wngbai sinai, chokla chokla. Aboni bagwi je Tipra Motha o jara tini Tipra Motha o support khai tongnai rok, Tipra Motha o hingwi tongnai rok, gunda mafia khai tongnai rok, borokni bobisot borok bwsai jeman jail nogo. Borok jail nogo. Tei bisi degya tei bisi nini pore khe borokno jail o mala kanjak khe nirok nuknai. Tamoni khe borok sudu Tiprasa, Tiprasa bumung rogwi thansa, thansa hwnwi scam khulogwi thansa gutala khaigwi chanai dol, mafia gunda dol. Aboni bagwi Tiprasa sadharan nirho borok rok khe belai sijak ya, o Tipra Motha ringkha khe hok hok thanglaio, bulaio, rang swbai chalaio, chuak chakri chalaio. Obo hai khe Tiprasani hamkrai no. Tiprasani hamkrai 30 koti ni hospital kaham khe swnanani bagwi rang rwjakmani, tini bo hospital kaham khe 30 koti ni ordek phano kwrwi. Aboni bagwi tini chwng kwbangma jagao no o andolon cholwi tongo, tabuk sara Tripura rajyo o same khlaiwi no o andolon cholwi tongo, bwskango teibo cholinai. Aboni bagwi nirokno salango o Duski amchaini borok rokno, jara Tipra Motha tabuk bo mukumui support khai tongnai rok, nirok o lutraj o kwlaigwi, o corruption o kwlaigwi, o gutala o nirok bo loge rogwi Tipra Mothani gutalani case o nirok bo joto jail o ma habainai. Aboni bagwi nirokni o jail o hajaknai lamani mukto wng phainai hwnkhe daiti daiti BJP o join khairok di. Gutalani mukto wng phainai. Gutalani lajak nirok nai khe BJP o support khaidi. Obo hai khe Modi ni netritwo o sabka saath sabka vikas, sabka saath sabka vikas Modi sara Bharat borsho, sara Bharat borsho Modi joto no twi kuchuk kai tong phro Tiprasa khe lutraj khai chalai, gunda mafia khai chalai pailaiya. Aboni bagwi Modi je samung kaham khaimani Tripura rajyo bo chwng nukha. 25 bosor communist ni jugo matro tinta se Eklavya school, tabuk 5 bosor kaya swkang Modi jonojati kungthai bararoni bagwi 18 ta school, 18 ta school. Tamo rokha Eklavya school rokha. Age Kokborok dite hobe, dite hobe andolon khlaigo. Tabuk Modi phaiwi NCERT, NCERT, National Board o Kokborok bai pore manai hwnwi CBSE board o Kokborok chalu khai rokha. Obo hai kaham kaham teibo kotor kotor chwng uanama singsa nuknai. Tipra hani hukumu mukumu Tiprasa rokno borom rwi tisanani bagwi. O Tiprasani jotoni slai sinijak wngmani risa. O risa no international khaiwi GST khulogwi rokha, tabuk international o risa thangwi tongo. Obo hai khe chini borom no saka tisai tongo. Aswk bai paiya kho. Agartala airport no, Agartala airport no Bir Bikram ni bumung twi rogwi, last Raja Bir Bikram ni bumung twi rogwi, tabuk sara international o hani sinimung rogwi tongo. Obo hai khlaiwi kwbangma Tiprasa jonojatini bagwi hamari khai tongo, jotoni bagwi hamari khai tongo, sara Bharat borsho o no Modi ni good governance tabuk gore gore sushason tobonani bagwi saktharwi tongo. A jaga o si Tipra Motha rok chwngno vote rwi horkha. BJP! Chwngno vote rwi horkha. Phiyaba chini vote bai tabuk Tiprasa rokno lutraj khai lutegwi tabuk Tiprasa rokno ta khai tongkha, bikra khangra mafia gunda raj nangwi tongkha. Aboni bagwi o Duski amchaini joto borok rokno kaham khe salangwi. Sara Tiprani Tiprasa rok vote rwlaigwi ADC o rohorlaikha. Sabono? Tipra Mothano, Pradyot ni leadership o. Tamo khaina so khomale lutei chana simi sugu. Tamo khaina sok hamale Patal Kanya bai walai drop simi sugu. Tamo khaina sok hamale Patal Kanya bai walai gwi rang swbai drop sugu. Na ha ni bagwi samung khaima, na Greater Tipraland ni bagwi samung khaima. Yang khe Tiprasa rokno Greater Tipraland ma rwnai, ma rwnai. 10 tarikh o aswk aswk 11 tarikh tobonai hi sapi kha waisa. Tei waisa sapi kha ADC o bill swnamai hi sapi kha tei waisa. Tei waisa sapi kha chakri 20,000 ma khe tobonai. Obo hai khe borok rokno kobor confuse khai tongo. Tabo khe jail o si choro bai hai gotala, gotala. Tabo ADC sarkar gotala manjagwi tongkha. Bwskango borok BJP ni bisingo daiti daiti borok ni gotala yakarwi surrender khaiya wngkha khe jail o si borok no nirok nuk painai jail o. Aboni bagwi ang tei kwbang kok saya, ang oro kok sagwi kisa ni kok no mwthaknai tei je ang bai baksa thangnai nirok jotono ayang gari o ready wngbai sini, chwng kwbangma jaga o no chini tini chwng ma thangnai kho aboni bagwi. Tabuk oro ni kwbangma haba tongkho je borok ang bai haba baksa thangnai nirok joto bwskang digi gari o ready wng sini. Tei oro ni go jotono ang kobogo, oro deputation pai aswk jotoi, oro ni Teliamura ni Jonojati Mondol ni wngwi kaham khlai nirok program paigi baksa khe oro ni kutulnai. Aboni bagwi jotono hambai chabai chibai, ulo ha hai chwng malai phinai. Tabuk chini bwskango kok sanai. Tabuk chini bwskango kok sanai. Rabi Jamatia.